mengantisipasi potensi bahaya akibat angin kencang di musim kemarau, Dinas Lingkungan Hidup, Kebersihan, dan Pertamanan Kota Kediri mulai memangkas pohon-pohon berukuran besar di sejumlah lokasi. Rabu, 18 Juni 2025. Salah satu wilayah yang menjadi sasaran pemangkasan berada di sepanjang Jalan Ahmad Dahlan, tepatnya di sisi utara Universitas Nusantara PGRI Kediri dan sekitar Simpang 4 Jalan Kawi. Kegiatan hari ini kita pangkas-pangkas yang sekiranya yang terlalu tinggi, kan masalah yang angin itu aja. Di daerah mana, Pak? Di daerah Kojoroto Ahmad Dahlan. Berapa pohon yang mau dibersihkan? Ya, hanya perapian sekitar 4 pohon. 4 pohon, gitu? Ya. Jalan apa ini, Pak? Jalan Ahmad Dahlan. Ahmad Dahlan, gitu. Untuk hari ini berapa titik, Pak? Ini tadi 2 titik juga Ahmad Dahlan yang sebelah utara sudah, ini di selatan. Panjangan nama siapa? Nama saya Pak Agus Santoso. Agus ini sebagai mandor juga ada. Mandor. Ya, foto pohon juga.